Россияны Крал телевидениесінде қарачай тілді жаңылықла. Эртен ашқы болсын сіздің ба қорқмазланы Руслан жарым сағатыны бірге болайын. Германиядан доктор келіп қарачай Черкесияда коронавирусын үстінен қапар айтты. Эрикен Лан Тамерлан коронавирустан құтылған ланда сақлыққа шақырғанды. Республиканы күнінде ұлы сауғала берілгенділі. Кімні не үшін сауғалағандыла? Бүнертенгіде қапар айтырықпыз. Қаршқолда да сәбейле бір чаш су берілмеді деген ішек ба қарача Черкесе де тарғы ұланы жиып башлағандыла. Тарғы телефону номерінде айтырықпыз. Ташкөпір Чулева әнді жарық көлі болуқтыла. Анда культура аралық ашылғанды. Тепсе ұба жырлау милетіне сахнадан қуандырылды. Коронавирусла байламлы жаңы көргізімле бір сағаттан ашықланықтылы өткен күнні өсепләрі былайдыла. Карачай Черкесияда ауруғанланы саны 63 адам қошылғанды. Республикада бүтөлі коронавирус жұққан 5586 адам болды. Аладан 4468-і саулықларын жаңыдан тапқанды. Германияны Шарите клиникасында кардиохирург болып шілеген Эрикен Лан Темирлан ата жұртына келгенінде, біз аны Россияның радиосына шақырып, коронавирусла байламлы сау сағатын ішінде ашық эфир бардырдық. Доктор Черкеннен коронавирустан құтылғанла саулықларына БГС бөліп тұрсулла, дармандары берілмесе жүрек аурула башланадыла. Аннан сонра коронавирус жұққан адамланы башлары да тапсыз болады. Аны үшін психологлаға барға тыйыншылыды. Баш кетіп башласа, ызына қайтмайды. Доктор Эрикенұлы бұла бүтөулей қапарыны келер байрам күн буйықта ертеңеде 9-15-ті орыс тілді көргізілік біз. Коронавирусыны госпиталіна түшкен жуықлаға да қычын әлтіуіні әсепләрі бұлада Германиядан келген доктор қорқытқанды. Ауру кен жайылғанында республикада суаплығы тергезілегенледі кен жайылғандыла. Бір-бір жердешілері біз суаплық фондлада шығандыла. Халкешілен Зумрат үшкөкенге барып, алла бір суапчыны үсіне қапар алып келгенді. Гитче Карачай районында Тамбилияны Фатима Хаджыны атыбыла құралған «Файда» деген суаплық фондыны білмеген қазына кіші болмаз. Бұ фонд құралғалы бұйыл 12 жыл толады. Аны тамалын салған әмді құраған белгілі журналист жазучу Тамбилиян Рустамды. Оланға бүгін де тыйыншылы башчылық әтіп тұрады. «Пайдалы ішілі әтерге күрешеміз, кесіміз жаңыз дұқпеталық түлік, милет қатырыздар, тахар құруда милет ба». Бұ суаплық фонд кесін атына толу ие болғанды. Көп жарсыған адамға аны қайыры жоғады. Пандемияға түзі кіші де қазір түлетті. Бұл ауруыла келе тұрмағалла, адамға үреніп тұрмағалла. Қайдам қыралда, медицинада не де бұлай қазір бола алмадық. Яңға көре фондта қапарымызда жоғы не терік біз, қалай терік біз. Мол пандемия айырып біздегі Қарачайда ол пик болған көзуде. Иш етіп еткенше, ол көз, ол күлі де біздің да бір қиын күлері бізе де, ол продуктовый наборла дей біз. Қайдам бұтавая химия дей біз. Мол наборлары біз көп жиярға керек болып, көп чачарға керек болып, адамымыз да азырақ болып, жетішмей малай қатышып тұрғалай, звонокла келіп тәбіреп қалғалай. Бір күнің ішіне жоқ мұтмадар, жоқ мұтмадар деп. Баш мұратлары ба адамлаға не қадар игілік етуді? Қиын болымға түшкен адамлаға қол ұзатылды. Рустам бұй ішке толы жүрегі біле берілгенді. Инжілгеллеге болшылға тісе, кесіне насыпқа санайды. Халкешілені Зумрат Бердилан Расул Гитче Карачай райондан жаңылықла. Жарлы жашаған адамла асыры көп болғаннан мы жайылғандыла суапчыла, оғызе суапчыла суаплығы түден қайыр мы табадыла? Аннан сонра көшкіншілікте садақа жиымаған қарачайла, бұ сағата садақа нек даулайдыла? Бұ сорулаға жуа бізле бүгін Россияны Крал телевидениесіне жамағат құлықшу Хасанланы Ханафини чақырғанбыз. Сау бол бізге студияға келгенің үчін. Бірінші соруым. Бірайт шо, ма сенда жамағат құлықшы болып қалмай, Самира Суаплық фондына келечісісі. Суаплық фондла бұлай көпнік болып қалғанда, керті де жарылым жашайбыз, оғысе садақа даулауыны бұлай бір халявағам санап тұрабыз. Әнді жашауымыз артық аламақ десек алдарық бұзда. Барды мүлетімізде оңылы да барды, қарусыз да барды. Ол қарусызла көп болғаны себепті. Бір Сора оңыла да көп болған себепті екі. Оңылы көп болса, ол да болушыр қозылетті. Қар адамны кесіне ұмыту барды. Біз да қарарек, біз да болушыр деп.
Эки бөлімге бөлге болуқты не көбейгенін алы суаплық фондыла. Асыны көлігізге келмеймеді, 90-шы жылада қаркимді бірше жарлы болған заманда адамлар бір-білеріне де болу шайылмайдылы. Миллет қалайсы да жашағанды. Пұсағатта бұ интернет шыққалы қарким суаплығын милетке жайып көргізір үшін бір машокум берсе де аңа да суаплық әткемеді. Көлігізге келеді, Руслан, 90-шы жылада миллет барда бірше жарлы еді. Қырал ойылып, ким не терин тамла күнін аңламайды. Бүгін күнге Аллаха шүкір былай аяқ тіреген адамларымыз барды. Қарусырақ жашағанда қалғанды ол аяқ тірегелі қарусырақ жашағанда болушалла кертісі бұла қарасаң, көбісі алы болушқан адамланы білгендетмейді, жамағат ешкендетмейді. Кесілер таза жүректен етеділі. Енді ол көзбаулыққа еткен адамланда, Бүтче республика чықта жашайбыз, бүтче шахар чықта барыда белгеледі, көрінеді, кішіні алдап чыққа кет алығыз жоқты. Ман сөз үшін милет қарусы жашайды дегелік кема, шахарлаға келіп, іште башта көп болған жерледен, инстаграмда башқа хапарлады да интернетте жазып, ма жарлы жашайбыз, оңысыз біз алай біз бай, бізге болушығы деп, қычырықсы етеп тұрадыла. Учқыланнан, құрзықтан, оғарым арадан кіші садақа үзілемейді, дауламайды. Енді аңға жаңыз бір айтырым барды, анда бұл қарачайлық әдебі күшілі болып, милетіні қаты қалып кеткенді. Қарачыла бұл құланчыла бетлерін тас әтмегенділі. Кіші де бетін тас әтмегенді, Аллах айтса, ала бектілі кесілеріне кереклер болса да тілеме қой арықтыла. Аны үшін. Вот аны үшін дағы да сорға әзілейме. Бұл садақа даулау әрінчекліктен болыр мұ? Енді барды лалайла да. Кішін алдай алық түлбіз. Көрөбіз да әрінчек болып, әке қолы, әке аяғы да орында тұрғалы ішлерге барма алынанда көрөбіз. Алай болса да, жаңыз кесі қалып кеткен 5 сәбіба бір ана, жаңыз кесі қалып кеткен бір қарт қимылдай алман, алайла да барла, керті тейнішілі. Барында бірге жи алық түлбіз. Білдірге керекті. Аңларға керекті, ма бұл адамға тейіншілді, бұңға тейіншілді түліпті. Жаңыз олды біздің қо неметірік, түз өтірік. Бір айт шоғым, милетінің көліне келгеннен, мен милет деп, ма бұл садақа даулау чуладың үсінден айтама. Ала сізденлік даулайдыла садақаны. Сізге қырал ачыға беретті, сіз де құрджуңа ұралмағаны ғызны милетке чачып көзбаулыққа алас дейді. Құрджуның терен мүт тұр? Құрджуның да терен түлді. Ол да өтірікті. Нек десен, малай айтқалыланы көбісі қараңғыдыла. Қараңғылалала... И айбетме телефонда, инстаграмда дүнияны қапарын біліп тұрған қараңғы адамға саналмайды. Бүтін де бек ол саналады қараңғы адамға алайды. Қарамы бұрб олыр мұ? Оғай, оғай. Малайда қарап бірінші көргеніне инанып барған молды қараңғы. Сен адам үшін дайланып, мен адам үшін дайланып, біз не чала білелі да ол фондлаға, ол суаплық фондлаға қырал жұқта бермегенін, кіші да жұғына қарамағанын. Кертімі де айтқаның? Кертіді. Сен де білесәні, мен де білеміз. Аллаха шүкір, бүгін күні Аллай адамла кеске қарап, Аллай жерлерін жабып, кесбізді адамла, біздің милеттен кім болса да башқа жерден келіп, жұғылы келіп, Аллайда ачқа беріп, аны хақына сатылып алынмайды. Кесбізді милеттен адамла, жашыла ала қарап, аланы қиынларына бажарылып барады. Мас сөз үшін суаплық бай күрешкен Қобанланы Расул да бар территория Милосердия суаплық фонд. Анымлады сөйлешкен заманда бұл пандемияны көзуінде башлы түплі үйледе жашағанлады, омақ мешіналады, айланғанлады. Қоңырау үйіп фондға бізге болу шығыз, бізге де қызден егіз деп даулап тұрғандыла. Бір айт шо, бұ бетсізлік қайдан шыққанды? Енді... Сен де мен де қарачайлы біз. Сен де мен де қарачайлы біз. Алай кесі рысқысы жете тұрғалай. Дауылай есе беті жоқты дейім. Башқа не айтырық ма? Анек жоқты беті. Ол көз үгедері қайдам. Мені тенгілі жылы ба, мені адам болса, атасан асы керек заманда, керек затқа үретмеген дейім. Аңа айтырық ма башқа? Үшіншісі Аллахтан қорқмайды дейім. Білмейме, мен аны кесімі аңғым бұл аңламайма, башқаладың аталық түлмен не кеткенін оғаны алай. Ма сөз үшін суаплық фондла көп болғанлары, милет жарлы көп болғанды деп, алла бір ойым етерге болуқты. Алай, қыралыбызның конституциясында жазылып тұрады, қыралыбыз социал қыралды деп. Ол сәптен социал болушылық та барды. Мен сәке үлгіге келтіре, менге
Крачевстен қоңырау еділі. Масенде бір бай жашса, бір жарлы үйдеге барды, газын кесіп кетергезілі еділі. Ачқа бір-бір коммунал қағы дейді. Дегір ол үйдегенің номерін бірі айтығыз. Қоңырау еме. Неше сәбей егіз бар? Талсы сәбей. Субсидия аламыз қыралдан, оғай бармаған біз. Әне қалмайыз. Та қайдам ол көпекілі үшін бары байланмаған біз. Да бүтеу ғазыңда, светіңда, суыңда, чырағыңда төлер шықырал ашқа берген етеді. Ол алты сәбей құрауға да әсіңе бөліп тұрмада барда қағыт жарашырды егемді көлі қалды. Менуа бетімі қаттырып бір сомды ашырмаған ма? Құрал берген етеді, мен налог төлеген етеме. Мен сені не кеткенің алай аңлайма? Сен әне біліп тұйыншылысы чәдеткенсе, мол үйдеге ол, сен сөйлешкен үйдеге, бияғы ол қараңылғымызға жетебіз бірінші. Ал қараңы болып, кесіне аныңа берілген затыны ала алмайды. Қарамлық қозып бара тұрады. Олай, қарамлық түлді ол кесіне берілген ашқаны ала алмайды, ол қарамлық түлді. Еріңнен етеді. Болымсызлықты. Ма интернетке карточкасын ашырып, менге шо ашқа беріңіз деп. А барып қағыт шықша зарға ол еріңнен етеді. Еріңнен адам карточкасынды интернетке ашырылық түледі, Руслан. Ол бектінші түйінде тұрғала, барып қағыт жазып, субсидия алған шайынды. Сағатта біздің қалымыз алай бір неме береді бізге месқап. Үйінден шықма алай. Госуслуги дегенге, кирда жаз, анда жаз. Бүтеу алай ол сәбейліге берілген ашқаларын милет алай алып шықтылар да сөз үшін. Көплеп сатта да алалмай тұралла. Еріңенің үшінде алайдың да бір заты барды. Бұлай тамадарақ адамла болса ола, қырал жұқ берілігіне инанмағанла да барла. Алғын сағышылары қалып кеткелі, қыралыны заруатлығын көргелі, немелі. Аныс тұшында да бізге қыралын енді берге керекті деп тұрғалла да барла. Ол аладан да пел ақылалла. Аннан сора бір айт, мабу садақа даулаудан тұшында адамла садақа дауласала бір-бірлеріне ерішкентілі кім көбірек даулады деп. Ма бізге телевидения қоңырау үйченділі пандемияның заманда да. Ма мені қоншыма 5 кило принч бергенділі, менге оқыру 1 кило келтіргенділі қиылық келілікілі деп. Ола қайдан шығат мүлетті бір-бірлеріне... Зарлық. Бош қарачай зарлықты. Неде да неметелі принчте де теркіліні, ну, ол... Әтерігін білгенін етмей қойарқыз білді адам. Әнді бір айтшы шо, тамла біз қалай болықты, садақатшыларынан да көпін болықла, бет тас болып барғаны үшін. Оғасы? Әнді мен сағашыма көре ол тамам кереклісі болмаған адам садақа тілерік түлді деп тұрама. Бұ ауруын заманында көргізді, бізге керті түйіншіл адамла да көп тілі еділі, неметкен етейлі. Ол мадары болған ішілеп кесін бажарады. Тамла күніміз Аллах айтса егі болықты. Иш, күч, бұрзатта құралау барады азаз. Білмейме, кіші дәйт алқұл сенге қалай болшалығын хабар? Ну, игеге барлығына бұлай таукел болып таза жүректен енен арғызлейме? Садақаны оң қолыңға берсең, соң қолыңдай көрмезге керекті деп айту алайтта. Харким, кімге болса да болушсала, интернеткені хапар шығарадыла. Маңа болуштық, аңа неметтік, алай болуштық деп. Ол садақа алғанына да уялтып. Әнді сағатта үрінген ділі, бұ садақа беручі фондтула да, қайсы бірі да адамланы ұялтмазға ол бергеліні. Әнек чығаралла десең, үлгіге деп чығаралла. Үлгіге деп чығаралла ол біріншісі, екіншісі сора алада бір адамынан алып бермейлі да ол барында. Сеніше менші адамла жиғалла да барла. Алада көрірші аланы ол берген затлары... Ол берген адамла қоншыларына тирелеріне берсілі сөз үшін мен мұннан алда бір жарлы үйдегі бі сөйлешкенме. Аллаға айтама, сіз фондға қағыт жазып, тілек немет, болушылық негізілемесі кемде, атым қапарым садақа чатқа чығарымыз емейме. Потому что мені келселі... Майнаан үшін қоншысына да берік түлді оланы аңатыншы келілікті да ма суаплық фондға берілікті да ма бұны тыншыл жеріне бергіздерікті. Суаплық фондта ол алған адамды көргізмегенлікке ол бергенін көргізген теді. Оланда қарап тұрғанда, сағатта бұ жашауда қарап тұратта, не теді ол суаплық фондта? Ол көрген теді, мені берген затым жетті тыншыл жерге разы болады. Ауылды, үлгісі ұлды. Мен ұялшағы сен, сора сізден болушылық не тілерге керек ме? Тамласында сәбейіме садақачы деп школда атқа шықмаз үшін. Башқа мадарың болмаса не теркісі? Бір айтшы, сіз болушамысыз Алла дамлаға, сөз үшін менге садақан берес, дарман дарым берес, мен киноға түшірге ұнамасам, сіз менге болушырық мұсыз? Болушырық мұсыз? Сен ең анама қалғанлауы болушмайла да? Бізге Алла кино отчет, фото отчет, интернет отчет керекті деп тұрғала. Оғай, қалғанла да болушалла бүгін күнге бірінші... Алая интернетте садақа беруінің хапары кенже айлып тұрады, кімге қалла бір берілгені? Оғай-оғай, мен сенге мабылай долтырбайды, ама кімге қалай берілгенін оннан бірінде кіші де білмейді. Атамыш да
көргүзмейли. Андан соң бир айт, бу суаплык фондла жайылганыбла бирге миллет крал берген болушлукну көбүсү алырга эриңендетеди. Калла бир алырга керектигин билмейт. А мешгитленик болушмайдыла. Болушала, мешгитленик болушмайды. А мешгитле болушу эселе, соң дагы да алан тышында да алла бир садака чыныг чыгат. Алайда болады, суаплык фондла да мешгитле да бир адамга түшкөнлөр да болады. Этикат бир адамга берилген да болады. Нектесең мешгитле болушканны, энди мешгитлерде көбүсү имамларыбыз болсун, кайдам эфендилерибиз болсун, ала жылдар жеткен тамадарак адамдарга да ала бу интернет деген, телефон деген затты бирге-бирине көтөрүп байланып, этерге керек болсо да, биз барбардык деп да айтырык да түлдүле. Ол мешгит болушканны, ол чачылганны бул киши да билмей калды. А мапсағатта сіз садаққа чачуыны орнына милетке қыралдан болушылық алуға не күретмейділі суаплық фондла? Сөз үшін адамға мапсағат чабақты берсен, ашап қойарықты. Чабақ тұтарға мадар берсен, сау күні чабақ ашап тұрып. Руслан, сөз үшін ма алай таяқ, ма Самира атлы фондға бір керекли, кем болса адам, сөз үшін бір түшіру сабилер ба жасса, бұлай да бұлай, мені ма бұлай жашауда бұлай немеге түшкен, мені ма бұлай болушылық керек десе, ол бізде шілеген бізге болушыған алайда жаш төлі болсын башқа аныба сөйлешкен. Аң айтқан терпті, сен қаралдан мабузатын алған мыса, сенің мабузатқа тыйыншылыса, бұң барымып деп бірінші үреткен терпті. Ол аны барында алып, аңа та кереклісі болса, Аллах айтса, аңа болушылған етерікті. Аны тұшында ауруған сәбейі бар есе, ауруған сәбейіні тыйыншылы затланы алып, энтті жетмейсе дарманы, ол қайдам доктор жазан қағытын берет та, ол қағытына көре аңа ол дарманын алып береді. Кекші аңа барып, ол су ачқасын қолына тұрып, ма сүйгенің еттеп кетмейді. Бірінші түзетірге көрешетті, ол түз жолына барды етіліп тұрайса, аңа көре тыйыншылысыча болушманы. Аннан соң интернетте сабилен суратлары да салынып, малай аурулу сабиге ачқа жиябыз, алай тебіз деп қапар неметіп тұралла. Майна талай адамда тұтылған еткенде сабилер ауырып тұрмағалай, миллионлабла ачқа еткенлерін. Енді бір айтығыз шо милетке, қала білірге болуқты интернетте ауруған сабиге ачқа жиылады деген қапар көрсе, ачқа берге керек меді, керек түлмеді? Жаңыз шанарығыз, ма бұл... Шанмақлықны тұшында. Оғай, фондла жейсәлі, ма бұл болушырға үзіліп, белгілі фондла Самира болсын, территория Милосердия болсын, Доброгорис тіптен та Аллай бір фондымыз барды. Антышын 5-6 бардыла. Миллет білген, ким ішілегенін, қалай ішілегенін білгенілі барла. Ала жейсәлі сағыш етмей ашыры часа, ол қайдам суаплығына, суап ачқан бересе, башқа немен бересе, несінде берес часа, а қар адам кесі ча. Мен ауырған сәбейім барды, мен дам ауырған сәбейіме жияма дейсе, сағыш деті байланма. Алайдып сағатта чот, ана ауырған сәбейі бар есе, ол керті да тыйыншылы есе, бірінші келген етерікті ол суаплық фондлаға бір болушы ғыз деп. Ол керті да лейсе, бұла барып, қарап, несінде тінтіп, тамласына ол жиылық қатыны ачықларықтыла. Аннан соң сорлығым. Ма сөз үшін мен бизнеспа күрешіп налог төлейме. Орамда садақачыны көрсе, мен садаққа бермейме. Барсында сәбесті алсын, ол мен төлеген налогладан тыйыншылы есе. Негдегенде садақачыланы араларында черкескеді, наркотик сатқанла да барды. Талы адам өлтіріп түрмеден шыққанла да барды. Сөз үшін аллайлаға берге керек мін, берге керек түлмейді садаққа? Енді мен... Ол сіз қалай тез? Мен бермейме. Мен де бермейме. Мен бермейме. Но мен алай айтайым, мен түзетірше түлме. Тыйыншылы ма тыйыншылы түлмеді? Менің білімлерек оңыра адамла сөз үшін, мен аны білмеген затым болға болықты. Ол түрмеден шыққалыққа, тыйыншылы есе ба, ғасаға тақа берге. Сәбеске барсын, мешгетке барсын, крысаға барсын. Бара да болырды, білмейсе да сен аны, ала да бұл түрмеден шыққан деп бермей, қой еселі ба. Ну, білмеген затыңа неметмейсе, тінтірге керекті, қар... Қар бір адамны кесіні масқау немесі қалай болған. Ханафи, аннан соң ма сөз үшін біздің келе Европада чы жашарға әзілейділі, анда жашауғы таламатты деп. Анда суаплық фондла адамлабла күрешмен, адамла тойып жашайдыла, тойып жашағанында башқа садаққа дауламайдыла. Жануарлаға кіштікле кетлеге болушадыла. Бізде аллай фондла нек жоқтыла. Сөз үшін бізде екі
қаумадан барды, итлебі кіштіклебі күрешкен. Ала қарып, ма тілеп күрешіп күштемлі бұттан ашқа табадыла ол жануарлаға шуғыр бері үшін. Сіз күрешеміз жануарла бұла? Біз бүгін күнге жануарла ба күрешмейміз. Европада әнді алай некті десең, аланы жашауы олары бізден игеректі дейік. Да, сөзге игеді. Аланы да, алада да барды. Европада жашау бізден игерек боғалыққа, бізде че той ойын бардырмайдыла. Той ойында бардырмайла, алайды. Сонра алада да жарылла бардыла. Ол үйлері болмалыла, бүтін де бе көп түлі. Алаға барына қарал да бұрзат қарайды да, алада милет аңамылы гынатмайды. Ну, барда бірше арақ болсала, барда ол жануарға башқа қарайдыла неметелі, алада кесілеріне көре ол да суаплық таланы сағышларында да. Бізді Аллах айтса енді, Аллай, жашауға жетерік болыр бұз, адамға суаплық әтерек керекілі біз болмайын жануарлаға қарарша. Аллах алай бұйырсын, кіші бізді садақа тілемесше. Ну, бүгін күнге қарусы жашауға көп, Аллаға да қарарға керек. Енді жануарлаға да қарамайла десем, алдарық ма? Бардыла біздің шақарда да 1-2-3 бөлім адам қарап. Сізге енші қарағанда не қалақ іштік, не қалақ ет керек түрмеді? Ой, сау бол осы бардық кесімді. Барып түштігінде кіштігінде? Етім қоратқан ма, кіштігімді барды. Сау бол, сау бол толық апар айтқаның үшін. Қарачай Черкесияда соқталаға берілген аш суыны жаратмаған ата-аналаны тарығуларын жиып башлағандыла. Қарачай Черкесияда бұл хабарны хауа болымнан сор айтырық біз. Бүгін Миннитауны жұртында күчлі жаңбыр жауарықты. Қаты желді ауырлықты. Хауа күндіз 26 жылы даражаға шығарықты. Кече 12-17 жылы. Құрзықта бүгін 16 жылы болып, кече 4 жылы қадері салқын келікті. Республиканы Араша қарындауа желді жаңғырда болықты. Күндіз 26 жылы, кече 15-17 даражаға дәрі жылы кече бөлерікті. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис «Московский индустриальный банк». Россияны Крал телевинесінде жаңылықлаға қарайсыз бардырабыз. Республиканы күнінде Қарача Черкесияны тал адамына сауғала берілгенділе Чөтчалан Ахмат ол қуанышқа барып, бұлла хабар келтіргенді. Черкес шахабла республиканы байрам күнлерін белгілей республикан аралықтың жарықлық күйінде жиылу болды. Анда республиканы басшысы көп жылларын Қарача Черкесияның ішінде ішлеп атларын мақтаулы айттырған адамлаға мақтау сый берді. Республиканың ең баш ордені, за заслуги деген орденіла талай адам сауланды. Алан арасында бұлай ұлы ордене тиісті болған. Бүтөу жасауын жамағатыны, милетіміздің жасауын игілендірге, кесінің ұлы үлішін қошқан депутатлық үшін толтырып, аны бұла қалмай, Қарачай Алан халқ жамағат организацияны тамадасы қаплана Хусейн жасы Руслан болды. Allah razı olsun, ben ulu köpte dikkat etken memleterken cumhurşu meteriye çözken mi? Milletimizde de Respublika'da hayır bolsun, iyi bolsun de. Çöpçeler Ahmet Bostallan abi, sen unutma. Россияның президенті Владимир Путиннің ашсу бері пашлағандыла Қарачай Черкесияның соқталарына. Біріншіден 4-ші класқа дәрі оқуғанла, әнді ашқа төлеме келе тойып, оқуыда кефпла оқуыдыла. Сөз үшін құрзықта сәбилеге берілген ашсуға Харкимінде көзі қарағанды. Алая бұл әламат шуғыр қарш қолда да беріле болмаз деп Қарачай Черкесияда тарығу телефон құрағандыла. 928 Жоқта 27, 41, 22. Әнді ата-анала қапарларын жараштырып, тарығырға болуқтыла. Сәбиле қарш қолда да құрзықчулача аламат ашысу табарға тыйыншылыдыла дейділі оқу министерствада. Құрзықта ош қолыны кесіні башқасы болған себепли шуырда үйдетші татлыды. Ұлы қиылықтан бері 16 жыл өткелікке жүрек жарала жамалмағандыла. Беслан шахарыны школында етілген терактіні бүгін-бүгече десте тұтадыла. Қиылық ұнытылса, жаңы қиылық келме қалмайды. Чөтчалан Ахматқа сөз беребіз. Бұл күрлені әске түшіре біздің республиканы басшысы Тембрелян Рашид та Костах Етагуралы әлде ішілеген әскертмеге барып анда Гокка қансыла салды.
Бесланда болған қиылықларына құру школыда болып қалмай, башқа предприятия де организацияларда да естеріне шүреділі. Республикан библиотеканы кең залында анда ішілгелі Ласкова Наталья, Текеляна Люаза, Шыбзухова Зарема, Цагова Лариса, тағы да башқа жүректері ауырып қиналып кеслерінде болған кітаплардан, газетлерден, журналлардан көрмеш етіп келгелдеке көргізеділі. Бек қиналабыз. Бир да бек, дүнияда болмаған қиылықты ол. Мабы еткен выставкаларымызды, еткен ішібізіне мағанасы да олды. Дүнияда мамыннан ары жашауды. Бір милетті, біз таныған, танымағанды. Аллай қиылықны, аллай ачуыны сынамасын деп, аны үшін ете біз аны барысын, рахмат. Сонан рахмат, Жегутанов Роберт Чаңылықла. Жүгіте яғы шахардан да таш көпірілдендегі жаңылықларымыз бардылам. Бір кесек сақлағыз реклама жәңіл озарықты. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис «Московский индустриальный банк». Мы рады пригласить детей и их родителей в новый детский развлекательный центр, расположенный в ауле Сарытюз. Отметить детский день рождения, отдохнуть в семейном кругу, провести мероприятия для дошкольных и школьных групп. Все это предлагает вам наш детский развлекательный центр. Ждем вас в ауле Сарытюз, рядом с Ковровой империей Венера. Звоните +7 928 390 43 49. Продаются полнорационные комбикорма для всех видов птицы, а также молодняк уток разных пород. По вашему заказу изготовим любые корма для других видов животных. Плем-репродуктор «Зеленчукский». Телефон 8, код 87-878-5-45-70 и 8-925-711-98-90. Россияны Крал телевинесінде жаңылықлаға қарайсыз, бардырабыз. Таш көпір әлде культура қалашылғанды. Ұлы Қарачайдан Қалкешін Зумратыны қапары. Таш көпір Қарачайны әмәрі әрттегелеріні береді. Аны үшін болыр, мұнда адамла бір үні ічі-ча бірігіп жашайдылы. Алан үшін дәуі фахмолы жашылабыла қызла да бұ әлде көптілі. Әнді бұ жарықлығы үйге көп жаш адам жүріліктілі. Ана чылуына республиканы администрациясы бұла правительствасынан, районну башчысы, аннан сонра да көп қонақла келген еділі. Ма бүгін бұлайға қуанышқа жиылғамызда. Аллаху тағала Аллах, ма бұл мешамла тозғын суда жаша беріп, Аллаху тағала Аллах, ма бүгінше, хаманда қуанышқа жиылырша, оны сұқын, Аллах сен бер деп Аллахтан тілейбіз. Бу мекемні көп бөлмесі барды, анда түрлі-түрлі кружокла болықтыла. Бу жарықлығы үйді ішлеріне толу берілген фахмулы адамла ішлеріктілі, сабилені жырларға тепсерге де үретеріктілі. Келген жаш түлі фахмуларын өстірген білі бірге милетімізні культурасын мейік даражаға да чығарықтыла. Қалкешіліне Зумрат Бердилан Расул, Қарачай районның жаңылықла. Жүгіте яғы шахарда ва саулықлу да күшілі да болырға әзілегенлеге Аллай Мадар бергенділі толу қапар. Қызыл қалачы қатшыланы аллада. Жүгіте аяғында жүзлебілі жаш адамлаға «Хорлам» деп аталған ұлы комплексіні ешіклері ашылды. Аны қуанчына республиканы башчысы Темрезлен Рашид та қошылды. Жүгіте аяғы районнан атлары құру республикаға болып қалмай, Россияға бүтеу дүнияға белгілі спортшыла чыққандыла. Дүнияны біріншілігіне аталған ерішулеге қошылып, чемпионатқа ие болған 23 жаш адам барды. 85 адам СССР-ні әмді Россияны спортының ұстасы деген атыны жүрітеділі. Анытышында 150 адам спортыны талай түрлісінден ұлы ерішулеге алчылықны алып Қарачайын атын мейікке шығарғандыла. Бүтеуді жүгіте әғы районның спорт школларында 800-ге жуық сайбе жүріп, кеслеріні саулықларын бегітеділі. Бұйыл қалған жылада чап олмай республиканы ішінде талай түрлі ойылланы ойнарча спорт площадкала, футбол түзле ішленгенділі. Бүтеу да бұллай объектлені саны 40-тан атлайды. Қатчылан Алла, Жегутанах Роберт, Жегутай Аяғы.
Суаплыгы тергезлегенле эс бөлігіз. Бухарик піштикні оғырсы сабиның қолында өлімнен құтқарғандыла. Энді бұ жазыққа үйде үйдегі де керекті. Піштикні саулығы бұ сағатта аламатты. Кесінде қаратон әткенділі. Ол себептен бұ піштиктен ғыбышыла болуқ түлділі. Піштикні кесіне алырға излеген бізге телевидеоға хабар білдіргіз. Қарап қараған ші жарым сағат ұшып кетті. Бізнің бірге болғаныңыз үшін сау болуыз, игі жаңылықтан сақлағыз. Эсем көрішейік.